Ndabahaye mwaramutse mwese canke mwiriwe bivanye naho buri umwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure mwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa gatandatu kwigenekerezo rya 20 ukwezi kw'icenda 2025 aho tugiye kurabira hamwe biriko biragenda vyibonekeza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turaza kugaruka mu buryo bwiramvuye kubiri kugenda biba. Mwamenye ko FDC yatangiye kwiyambaza abahoze mu gisirikare, ibirero ndetse n'ibindi n'ivy'umutama. Turi kumwe ku murongo wa telefone agiye kutubwira. Mutama, waramutse neza? Waramutse neza, uramahoro uraho neza? Turakomeye, twaramukanya amahoro akomoka ku mwami Yezu Kristu. Aho rero tugiye kurabira hamwe biriko biragenda vyibonekeza. Mutama rero kugeza ubu binyuze kuri General Major Sylvain Ekenge bamaze gutangiza gahunda idasanzwe yo kongera kwiyambaza abahoze mu gisirikare. Aho rero turi buze no kurebera hamwe ibijyanye n'amakuru akomeye. Turaza kubabwira ibijyanye na dissidence cyangwa ubwigomeke bwo kuva mu ngabo za leta. Turaza kubabwira ibijyanye na dissidence militaire, kureka gukorana n'igisirikare cya leta tukifatanya n'umwanzi, ingamba zikomeye byafatiwe. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na mouvement Robert. Turebera hamwe kandi ibijyanye n'ibikomeje kugenda bigaragara Centre d'instruction militaire, ikigo cy'imyitozo ya gisirikare gikomeje kugenda gititiza abatari bake, aho bitangazwa imyitozo iri gutangirwa Rumanga Bukinshasa iri kuyifata nkaho ari indi mirwano ikomeye igiye gutangira. Ibiro bikaba byatumye FDC itangiza iki? FDC nayo yatangije imyitozo idasanzwe by'umwihariko kandi na deploying abasirikare benshi cyane mu bice bya hano muri Sud Kivu na Uvira. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na sermente d'alliance cyangwa indahiro yo kudatatira kugambanira igihugu. Turaza kandi kubabwira ibikomeje kugenda bigaragara otage militaire, ubu bikaba rero bifite aho bihuriye n'ubuzima bw'abafatiwe ku rugamba. Turaza kandi kubabwira operation philologique. Turebera hamwe kandi ibijyanye na reintegration, turebe ibijyanye no gusubizwa mu miryango abahoze mu mitwe yitwaje intwaro. Turaza kandi kubabwira neutralisation de l'ennemi. Aho muri Warikaye bigenze gute? Warikaye ibintu bikomeje kuzamba ndetse bikomeje kumera cyane ku mpande zose. Turaza kandi kurebera hamwe ibijyanye n'ibikomeje kugenda bibaho bitangazwa ko indege za gisirikare muri iki gitondo zibigenje gute? Guterinda mu bice bituyemo n'abaturage. Turaza kandi banywanyi kubabwira ibikomeye bikomeje kugenda vyigaragaza kugeza ngo biri gutangazwa ko Kinshasa hari abasirikare bahawe moto bagomba kuzajya bakoresha berekeza ku mirongo y'imbere y'urugamba mu gihe gito. Ibi byose turaza kubyinjiramo. Turaza kandi kubabwira ibijyanye n'imbwa zikora ibikorwa bya gisirikare zamaze gutegurwa zigomba kuza mu bikorwa bitandukanye bya gisirikare. Turaza kandi no kurabiramo ibikomeje kugenda bibera muri centre zitandukanye muri Sud Kivu. Tubwira ko bizifashe gute? Sud Kivu turaza kwinjira mu misozi hariya muri Uzarungu. Yego, ibintu byakomeye cyane ndetse kandi byazambye ku rwego rudasanzwe. Turaza kandi guhagaragara tubabwire théâtre des opérations, ibikorwa bya gisirikare biri kugenda bigaragara. Turaza kandi kuri zone d'engagement arrière, ahantu hagenewe indege za gisirikare zigomba gukoreshwa. Turaza kandi kubabwira appui aérienne rapproché, aho bitangazwa ko FDC na Fdnb bahinduye uburyo bwo kurwana, aho bari gukoresha indege ziri gusananira abasirikare barwanira ku butaka. Turaza kandi kubabwira ibiri kubera bijyanye na bombardement cible, kurasa ibisasu biri kugenda bikorwa. Turabwira kandi tiré de précision, amasasu ari kuraswa ahantu hatandukanye. Turabwira kandi opération commando. Turaza kandi kugaruka kuri mission offensive aérienne. Uraza kutubwira Mutama ibijyanye n'ikoranabuhanga bivuga ko izasarambwe zamaze kubaka, byo bihagaze gute?
ni ikoranabuhanga ridasanzwe ngo rigamije kuburizamo ibitero by'izi ndege za drone z'ukwezi 2025. Turaza rero kubihuza na superiorité aérienne aho bitanzwe Fdnb na FARDC bahise n'ubundi bashakika ikindi gisubizo ni mu gihe kandi bamaze kubaka uburyo bwa interaction tactique kwinjiza ba mercenaires mu mirwano. Bikaba rero bivuga ko aba mercenaires nibo bakomeje kugenda bifashisha izi ndege bagahindura n'uburyo bwo kugira ngo zitaza kuraswa. Turaza kandi kubabwira frappe chirurgicale igitero cy'indege cyarashwa ahantu kuri ubu bikaba byateje ibibazo bikomeye. Turaza kandi kurebera hamwe evacuation médicale uko ndetse bikaba ikibazo gikomeye Mutama. Turaza kurebera hamwe kandi biri kubera mu Minembwe bizifashe gute. Iminembwe naho imyiteguro ikomeje kuba myinshi cyane ndetse kandi abaturage bakomeje guhunga ibice byegereye banywanyi ziro nizo ngingo z'ingenzi zubakiwe amakuru yacu tugiye kugarukaho muri kano kanya. Ngusabe rero wowe dukurikiye bwa mbere uhita ushonda sabone kugira ngo ntuzongere gucika ukundi n'ibiganiro ndetse n'amakuru tubashyikiriza ngaha yibanda cyane ku mutekano, politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Mutama tuyaherehe? Aya makuru tuyahere mu misozi y'ano muri Uvira. Yego, watubwira uko byifashe? Nuko rero Uvira ibintu bikomeje gukomera cyane ndetse kandi Uvira ibintu bikomeje kuzamba. Yego. Ni Uvira ikipe igisirikare cy'Uburundi ikomeje koherezamo abasirikare. Yego. Ni Uvira kandi abasirikare bari kuzanwamo abenshi n'abarundi. Yego. N'ubu kwikubitiro biravugwa yuko nibuza hagati y'uyu munsi turiho ndetse n'indi minsi abasirikare bagera ku 10,000 y'abarundi. Yego. Bamaze gutegurwa ndetse kandi benshi batangiye kwinjira kuko nk'umwaka kandi kuvugana abagira ku 2,705. Yego. Bamaze kwinjira mu mujyi w'Uvira kwikubitiro kandi abenshi bahise bajyanwa muri la misozi yegera umuhanda route nationale 5. Yego. Kuva ahitwa Kavimvira uzamuka Kiroma na Mwange. Yego. Uwegera ahitwa Runingo. Ibi biri gukorwa nyuma y'uko Tiketi Burundi ndetse na FARDC. Yego. Bamenye amakuru y'uko uyu mutwe ufite gahunda yo kwinjira muri uwo mujyi w'Uvira. Yego. Akaba niyo mpamvu n'akari hagati ngo ni Muheta kari hasi neza hafi y'ikiyaga cya Tanganyika. Yego. Abasirikare b'Abarundi bahagaze ndetse kandi ari benshi cyane kuko bari kuvuga yuko bashobora kugabwaho igitero. Yego. Kibatunguye giturutse mu bice byariya muri Minembwe. Yego. Ni nyuma y'uko n'ubundi ibi byatangiye imirwano ikomeje gucira ibice by'abahungu aho uyu mutwe neza usanga uri kurwana no gusubiza Fdnb inyuma. Yego. Ibi bikaba bikomeje kugenda biba bibi cyane. Kavuga yuko rero aba basirikare Yego. bazanwe ahitwa za Maheta na Gomba, bazanwe za Kitara. Yego. Ariho bagiye kwerekeza Warungu kujya guhangana n'umutwe neza usanga batutse Uvira, ariko umuhanda w'inshi uri kugaragara bigaragara yuko ari Abarundi bari kuzanwa muri bino bice. Yego. Mutama rero mbere yuko turi buze kujya n'ubundi ku yindi page ukatubwira ibindi, reka tubanze tubabwire ko kuri ubu ngubu hari amakuru mashya hari aho FARDC yasabye abasirikare bahoze ari abasirikare bayo bari muri M23 kuyihunga cyangwa bakayirasa. Ibi bikaba bikomeje kugenda bihura n'amakuru n'ubundi biri kuba. Ni igisirikare cya leta n'intwaro rusange ya Congo FARDC cyasabye abahoze ari abasirikare bacyo bamaze kwiyunga ku mutwe wa M23 gukora ibishoboka byose bagahunga cyangwa bakerekeza imbunda zabo kuri uriya mutwe nkuko babivuga. Ni ubusabe FARDC yatanze nyuma y'iminsi mike M23 yerekanye abasirikare bashya barenga 7,000 yungutse nyuma yo gusoza imyitozo bari bamaze amezi 6 bakorera mu kigo cya gisirikare cya Rumanga bugerereye muri territoire ya Rucuru. Aba basirikare biganjemo abahoze ari abasirikare ba FARDC bemeye kwihuza mu na M23 ubwo uyu mutwe wigaruriraga igisagara cya Goma na Bukavu. Bakaba rero kaga kwemerera umuyobozi w'igisirikare cya M23 General Sultan Emmanuel Makenga ko biteguye gutanga umusanzu
gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Umuvugizi wa FARDC General Major Sylvain Kengebomisa mu butumwa yageneye bari abasirikare yababwiye ko bakiri abasirikare ba FARDC. Yagize ati ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ziributsa abasirikare bose bafatiwe cyangwa bakaburirwa irengero Irgoma na Bukavu uyu munsi bafashwe bugwate na M23 bakorana nayo ko mu kiri abasirikare ba FARDC mwatorejwe gukorera Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo no kurinda igihugu uriya mwanzi kugeza ku gitambo kiruta ibindi. Ekenge yasabye aba basirikare ba M23 bahoze muri FARDC kudaha agaciro ibitangaza bizezwa ngo kuko uriya mutwe bihuje nawo uzabakoresha nk'abacakara bakarwanya abavandimwe babo n'abashiki babo ndetse bakangiza inyungu zabo ndetse n'iz'igihugu cyabo. Uyu mugabo kandi yabwiye bari abasirikare ko bizaba ari amahano akomeye mu gihe baba batatiye indahiro yabo yo kutagambanira Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse bikaba bihabanye n'ibyo barahiriye cyangwa se kwerekeza iminwa y'imbunda zabo ku gihugu cyababyaye ndetse n'abaturage bagenzi babo. Yunzemo ati ibyo nibibaho Repubulika n'ibisekuruza bizaza ntibizigera bibabarira na rimwe. General Ekenge yasabye bari abasirikari gukora ibishoboka byose bakava mu maboko ya M23 ati bijyane n'imibabaro mwahuye nayo ndetse n'ubwicanyi bukorwa na bagenzi banyu b'ibyihebe bya M23 nk'igitambo mukore ibishoboka byose mu rwego rwo kongera guha igihugu urukundo. Yavuze ko kandi bahawe amahirwe make yo kwerekeza imbunda ku mwanzi abasezeranya ko uzabikora azongera kinjira muri FARDC. Biro nibyo yatangaje mu gihe Sultan Emmanuel Makenga we ubwo yabasohoraga yavuze ko bose bahisemo gukorera uyu mutwe bagakuraho ubutegetsi bwa Kinshasa. Byose nibikomeje kugenda biba mu gihe n'ubundi bitangazwa ko hakomeje kugenda humvikana ibidasanzwe. Mutama wakomeza katujyana ku zindi axe ukatubwira ibiko biragenda vyibonekeza. Ku zindi axe z'urugamba rero yego atuzenguruke barikare tumenye ko situasiyo ihagaze muri ngabo zimaze igihe zifashwe n'umutwe w'interahamwe. Yego tumenye no mu za FARDC uburyo bihagaze. Yego tubwire. Ni ukuvuga ngo rero ibintu bikomeje gukomera cyane. Yego mu bice bya warikare kuva ryari byatangiye gukomera kuva ryari? Ni ukuvuga ngo guhera ku munsi w'ejo aho umutwe w'interahamwe wagerageje kwigira imbere usatira ibice byinshi bitandukanye ndetse kandi ugafata n'imisozi myinshi itandukanye. Yego ni ukuvuga ngo nyuma y'uko ku munsi w'ejo hafashwe n'abacana yego bakomoka muri Black Water bafashwe n'uyu mutwe w'interahamwe. Yego igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hari abasirikare bakuye ku bice bya n'ahitwa Ishunga n'ahitwa Katanga. Yego babazana muri iriya misozi yegereye hafi y'umuhanda w'international 500 umutakatu ya mbere ndetse n'ahitwa umutakatu wa kabiri. Yego aba basirikare bazanye n'ibikoresho byiganjemo kajugujugu z'intambara ubwo ni helicopter. Yego helicopters ndetse kandi bazana n'indege ziri mu bwoko bwa tactical drone kamikaze. Yego zigamije kugaba ibitero muri iri hasi mu kibaya cyitwa Nyenzira no mu misozi igera hitwa Musenge. Yego ariko bikavugwa yuko nyuma y'uko uyu mutwe ukoze mission yo gufata biriya bice bizamuka kuri umuhanda international 509. Yego hafi ya mutakatu ya mbere na mutakatu wa kabiri. Bikavugwa yuko uyu mutwe wahise umenya amakuru yuko n'ubundi ushobora kuba ugiye kugabwaho ibitero simusiga n'uruhande rwa FARDC. Yego abasirikare baho benshi muri bo bagahita bahungira muri bice byegereza za Niyamimba no mu bice byegereza Karari n'ahitwa za Kiwuri. Yego hafi y'imisozi yegereza Nyabitekere. Yego ibi rero byabaye ikibazo gikomeye cyane uko
kugerageza kwerekeza mu bice byinshi bitandukanye ishaka kugaba ibitero, irasanga uyu mutwe w'abatangatanze ukabatangatanga mu bice byinshi bitandukanye. Yego. Bikavuga yuko rero hari abasirikare abahawe misiyo b'abarundi ba Fdnb n'abantu b'abakomando. Yego. Ngo bagiye kwerekeza mu bice byinshi bitandukanye byahariya muri Warikare. Yego. By'umwihariko bagasatira imihanda yegereye hari hafi na Nyenzera. Yego. Bagiye muri iriya misozi za Byungu n'ahitwa Muri. Yego. Bagaca ahitwa Karonge na Kibuwa muri iriya misozi ya Mera ndetse n'ahitwa Rimangi. Yego. Berekeza mu byerekezo bigana hafi za Kishanga n'ubundi bagaba igitero ku ruhande rw'umutwe w'intare Sarambwe. Ariko bivuga yuko iyi misiyo kuyikora ngo atari ibintu byoroshye kuko harimo intera y'urugendo rurerure bishobora no bivuga yuko hagiye kwifashishwa indege. Yego. Yo kwerekeza muri ibyo bice kugira ngo n'ubundi uyu mutwe uri kwerekeza muri ya bice bya Mubanda n'ahitwa Wenga no mu byerekezo bigana za Taweza n'ahitwa za Boboro bashobora kuba bawusize inyuma, ariko bikavuga yuko n'ubundi uyu mutwe wamaze kwicamo ibice bitandukanye bitewe n'umubare w'abasirikare bafite ku mirongo imbere ku rugamba, n'ubundi bamaze guhabwa Warikare mu gihe bakuye mu bice biri strategique by'umwihariko itatu bakundirwa ikomo totale. Yego. Bishobora kuzafasha byoroshye FARDC kwinjira mu misozi muri teritwari ya Masisi by'umwihariko uyu musozi wa Mweto ndetse n'imisozi itandukanye bahagurutse indege ziri mu bwoko bwa Sukhoi 25 ndetse n'indege za drone bakagaba ibitero mu bice bitandukanye zasarangwe zigenzura bya teritwari ya Masisi. Yego Mutama, reka dukomeze n'ubundi page y'amakuru yacu. Tujye rero kubivugwa muri aka karere birebana n'umutekano, aho abatoza b'ingabo za EAC zihora ziteguye gutabara aho rukomeye zashoje imyitozo yakorerwaga mu Rwanda. Ubwo turakomeza n'ubundi nawe tubwira n'ibindi biri kugenda vyibonekeza. Nk'uko rero tubibabwiye ni East African Standby Force basoje amahugurwa ya gisirikare yaberaga mu Rwanda. Ayo mahugurwa yaberaga mu ishuri rya gisirikare Rwanda Peace Academy, akaba rero ari imyitozo yari igamije gufasha abayobozi b'ingabo zihuriye muri East African Standard Force. Nk'uko bigaragara na amahugurwa arebana no kuyobora urugamba, aho yagenewe abasirikare bakuru basanzwe kugira ngo bagire uruhare mu gutoza no guhugura abandi bizwi nka Battle Group Commanders Training of Trainers Course. Yatangijwe ku igenekerezo 8 isozwe ku igenekerezo 19 ukwezi kw'icyenda 2025, yateguwe ku bufatanye na Rwanda Peace Academy, ubunyamabanga bwa ASF African Peace and Security Architectures. Mu bindi bikorwa abo basirikare bakoze harimo gusura urwibutso rwa jenoside rwa Kigali n'ingoro y'amateka yo guhagarika urugamba rwo kurwanya jenoside, aho basobanuriwe amateka yagejeje u Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi n'uburyo ingabo za RP zayihagaritse. Basobanuriwe kandi ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi ku muryango nyarwanda n'urugendo rwo kongera kwiyubaka nyuma yayo. Ayo mahugurwa yasojwe ku mugaragaro n'umuyobozi mukuru w'ishuri rikuru rya gisirikare rya Nyakinama Brigadier General Indru Nyamvumba, washimiye abitabiriye ayo mahugurwa ndetse akanasaba kuyabyaza umusaruro mu bumenyi bahawe. Ati aya mahugurwa yabahaye kumenya inzira n'uburyo umutoza akwiye kwitwara mbere no mu gihe cyo gutoza abandi ndetse no mu isuzuma ry'ibyo yatanze. Muri make ubu mufite ubumenyi, buhanga n'ubushobozi umutoza akwiye kuba afite. Uwitabiriye ayo mahugurwa mu ngabo za Kenya Lieutenant Colonel Lawrence Gitayiga yashimangiye ko amahugurwa bahawe n'ubumenyi bungukiyemo ari ingirakamaro ku batoza kandi bizabafasha guha abandi ubumenyi mu buryo bwa nyabwo. Ayo mahugurwa yitabiriwe n'abavuye mu bihugu bitandukanye birimo Burundi, Egypt, Ethiopia, Kenya, u Rwanda na Uganda ndetse n'abari mu banyamabanga ba ASF. Nk'uko ro biri kugenda bitangazwa, bakaba rero barungukiyemo vyinshi nkuko amakuru adushyikira abisigura. Mutama, wakomeza n'andi makuru? Abantu banga mu yandi makuru ni ibice bya Warungu. Yego.
ni ibice bya Warungu. Aka kanya turi kuvugana imisozi ya Warungu nayo iri mu bibazo kandi yagoberewe bisanzwe. Yego. Iyi misozi nyuma y'uko umutwe w'intare z'Asarambwe uzanye abavuye ahitwa za Karika mu misozi ya za Igege n'ahitwa za Buhombo. Yego. Kamanuka hafi y'umuhanda w'Internationali kabiri yerekeza ahitwa Ngeshwe mu misozi yegereye hagati muri Warungu. Yego. Mu byerekezo bigana muri Gashongerwe bagamije gusubiza inyuma aba basirikare baba Wazalendo bivuga ko bivanzemo n'Abarundi. Yego. Byigeze kuba ikintu kibazo gikomeye cyane kuko biravugwa kandi biremezwa yuko akarambi kumvikanyemo amasasu menshi cyane hagati y'intare z'Asarambwe ndetse n'Abazalendo. Yego. Aho Abazalendo bari kugerageza gushaka kwicuma ngo begere muri bice bya Budodo. Yego. Ni imisozi Gashongerwe bayikontorore neza 100%. Yego. Ariko bikomeje kugorana kuko abaturage batwe muri bino bice abenshi bari kwifatanya na twirwaneho na M23. Yego. Nuko n'ubundi Abazalendo bari kuvuga yuko bagambaniwe ngo n'abaturage batuye muri bino bice kandi bikako n'ibindi bintu bikomeje kugenda bindi umunsi ku munsi n'isegura ku isegura. Yaba ari iyihe mpamvu hari abakomeje kugenda bayiyungaho Mutamu mu makuru abashikira? Bari kwiyunga ku ntare z'Asarambwe. Yego. Uruhande rukomeye cyane abari kwiyunga ku ruhande rw'intare z'Asarambwe. Yego. Abenshi n'ubundi nuko M23 babwira yuko ikirwanira ari uburenganzira ubuzima bw'abaturage kandi bikanaterwa nuko abana b'Abazalendo bagiye banagaragarwaho n'ibiti cyane muri imisozi ya za Kashongerwe n'ahitwa za Ngweshe na za Karambi na za Nduba twagiye twumva ubwicanyi ndetse n'ubujura bwagiye bukorwa na Abazalendo. Yego. Ataya kumanywa no mu masaha ya nijoro byumvikana rero ko iby'intare z'Asarambwe bavuga yuko bazabakiza Abazalendo kandi bakazana umutekano muri gihe kirambye bitandukanye n'ibibazo bagiye bagira batewe n'abatikire batandukanye by'umwihariko izi za Abazalendo ubona yuko rwose discipline yabo igererwa kurusha. Mutamu ndagira ngo unyemerere tubwire abadukurikiye ibijyanye n'ibyo M23 yatangaje igiye gukora nyuma y'uko indege zikomeje kugenda ziza mbere kuza kutubwira n'ubundi nandi yandi yo muri Warikare. Umutwe wa M23 watangaje ko wamaze kujya mu bihe byo kwirwanaho nyuma yo kugabwaho ibitero by'indege z'intambara zo mu bwoko bwa Sukhoi 25 ndetse na za drone za CH4 z'igisirikare cya leta iharanira intwaro rusange ya Congo. Kwisa nkuko rero amakuru atugeraho mu masaha saa 9 za mu gitondo ku munsi w'ejo kuwa gatanu ku igenekerezo rya 19 kwezi kw'icyenda 2025 nibwo Sukhoi 25 ndetse na za CH4 za FDC zarashe mu duce dutandukanye harimo Bibwe, Kaciro, Ganahembe duherereye mu territoire ya Masisi ku isa ya 2 n'igice kandi hari indi drone ya CH4 yagabye igitero mu gace ka Nyange no mu nkengero zako. M23 kavuga ko kiciyemo abasivili benshi. Uyu mutwe uvuga ko ibyakozwe n'ingabo za leta ari ubwicanyi n'ibyaha by'intambara bifite uburemere bukomeye. Washinje kandi leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuba ikomeje gutesha agaciro imbaraga z'abayobozi n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga batandukanye bihurije mu biganiro bahuza AFC na leta ya Kongo, bityo ko uyu mutwe uhera uvuga ko Kinshasa yahisemo intambara. Ibitero byo kuwa gatanu bikurikirana ubugizi bwa nabi n'imvugo z'urwango bimaze igihe byibasira abanyekongo bo mu bwoko bw'abanyamurenge n'abatutsi bo mu gisagara cya Uvira. Ibyo M23 yahereyeho yamagana amahanga akomeje kuruca karumira ku bwicanyi leta ikomeje gukorera abasivili. Ati AFC M23 itanze isi yose umugabo ndetse ikanamagana yivuye inyuma guceceka k'umuryango mpuzamahanga n'imiryango ikora ubutabazi n'iharanira uburenganzira bwa muntu ikomeje kuba abafana b'ubwicanyi bukorerwa abaturage bacu. Yunzemo ati bijyanye n'ibitero ubwicanyi bwibasira abo mu bwoko bumwe ndetse n'ubwiyongere bw'imvugo z'urwango muri Uvira. Kuri ubu turi mu bihe byo kwirwanaho bizemewe kandi twiyemeje cyane kurinda no kurwanirira abaturage bacu nta gucika intege binyuze mu kujya gucecekesha ikibi aho gituruka. Akaba ari ibyo yatangaje
bigaragaza ko kuri ubu ngubu biteguye kurwana ndetse isaha yari yose ibintu bishobora kuza kuba bibi cyane. Ni mu gihe kandi ibingibi bihura neza n'ibimaze iminsi bigarukwaho, aho rero bari batangaje ko mu gihe bagabweho ibitero biteguye kwirwanaho ndetse biteguye kuba bakomeza ibidasanzwe nk'uko bigaragara. Ndabivuga mpereye ku zatangajwe n'iri huriro, aho umunyamabanga uhoraho wa AFC Benjamin Mbonimpa yagize ati mu bwibone Kinshasa yarenze ku gahenge itashakaga gusinya, byashobotse kubera igitutu bwana Boris yashyize kuri leta ya Kinshasa ubiriho irigamije ikibi ryahisemo gushoza intambara. AFC izirwanaho gitwari bigizwemo uruhare na leta ya Katari na leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. AFC bari bagiranye amasezerano yo guhagarika imirwano, ariko ibi ntibyigeze biba. Imirwano ikomeye yarakomeje kugeza magingo aya. FDnb rero ikaba yari akazi bikomeye cyane, nuko uramutse ukomeje gupatira imisozi yose itangatanze teritwari ya Masisi cyane cyane bya bice bya Warikare. Yego, bikavuga yuko ibi bitero n'ubundi byari bimaze igihe bitegurirwa muri bice bya Warikare, kandi bikanemezwa yuko bifitemo uruhare n'igisirikare cy'Ababiligi. yego, aribo bihishe inyuma y'ibi bitero biri kugabwa mu bice byinshi bitandukanye. Kugeza ubu wenda hari uduce za Sarambwe zavuyemo cya FARDC yamaze kugeraho ubugenzuzi nyuma yo kwizanya izi ndege. Aka kanya nta mibare fatizo y'ibice byari byigarurirwa, ariko urumva nawe ntabwo bashobora izo ndege ni indege ziba zifite ubudahangarwa budasanzwe, ntabwo bafata ngo bahagarare. Yego, ariko nta bice fatizo twari twamenya. Hasize amakuru tubona twaza kuyatangariza abantu babo. kugeza ubu kubirebana na ramforo cyangwa misada byo bihagaze gute muri ibyo bice, mbere yuko turi buze kujya ku zindi akisi naho tureba ibiri ko biragenda vyibonekeza? Ku zindi akisi z'urugamba amakuru ahari. Yego, ku zindi akisi z'urugamba rwose amakuru ahari ni Warikare. yego, ni Warikare, aho uyu mutwe ukomeje kohereza abasirikare bari kuva za Marembo bazamuka kuri umuhanda RK 2015. yego, berekeza za Peki bazamuka muri bice bya Fatuwa, bivuga yuko ngo Fatuwa bamaze no kuhashinga amatako. yego, mu rwego rwo kugira ngo barebe yuko bakwikura mu kazi, kuko biravugwa kandi biremezwa yuko mu gihe baba bahagazeho gatoya, yego, ahubwo bashobora kugabwaho ibitero simusiga bishobora guturuka hariya muri Warikare, kuko FDnb iri gutegura ibikoresho bidasanzwe ndetse kandi n'abasirikare b'abakomando higanjemo n'aba Fdnb. yego, bari gutegura kugaba ibitero kuri uwo mutwe mu bice byose bitandukanye byo muri teritwari ya Masisi, muri wa mugambi w'abasirikare 66,607 FDnb ishaka gukoresha ngo bakagura ibice byose byo mu 23. Kugeza ubu Mutama, ku ngingo wenda irebana n'umutekano ubundi muri rusange muri ibi bice byo muri Masisi, ubundi umutekano wari ufite ishusho ki kugeza ubu? Umutekano rero wari ufite ishusho nziza, niko navuga mu bice n'umutwe igenzura, kuko nta mutekano mukeya wumvikanagamo, kereka uduce tumwe na tumwe wenda twakekaga yuko turimo amabandi. Yego, amabandi cyane cyane y'abazarendo baba baragiye bagahisha imbunda iwabo mu mazu, cyangwa se bakaba bagifite intwaro. yego, akaba arizo bakoresha bajya kwiba abaturage. ariko mu gisanzwe ubundi umutekano twari mu makuru yakomezaga kugenda tugeraho umunsi ku munsi, nuko nta kibazo cyari gihari. yego, nta kibazo cyari gihari. Kugeza ubu biragaragara ko ibintu ari amahoro. Reka dukomeze page y'amakuru yacu turabire hamwe ibiriko biragenda vyibonekeza. Tukimwenga mbere kuza kutujyana nawe ifizi ukatubwira ibiriko biragenda biba nyuma yuko hamaze kugezwa abasirikare benshi b'u Burundi. Ndagira ngo unyemerere turebe ibiri kuvugwa hitwa imwenga, turagaruka ubwo utujyana muri ivyo bice. Imitwe ibiri y'inyeshyamba za Wazarendo yasubiranyemo kuva mu gitondo cyo kuwa gatatu kugeza magingo aya muri centre ya Mwenga muri Kivu y'Amajyepfo. Y'imirwano ikaba iri guhuza umutwe wa Marayika n'uwitwa Nyabirika. Amakuru agera mu itangazamakuru aravuga ko ku munsi wo kuwa kane mu mujyi hongeye kumvikana urusaku rw'imbunda ziremere n'izoroheje. Nibura abantu batatu bari bamaze kumenyekana ko bapfuye muri ibi bikorwa byabaga nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Societe civile muri aka gace
iragira iti imirwano ikaze yabaye kuva ku mugoroba w'ejo ndetse no kuwa gatatu kuwa kane hagati y'imitwe ibiri ya wazalendo mu murwa mukuru wa teritwari ya Mwenga. Aba n'abarwanyi bise wa General Marayika ndetse no wa General Nyakiriba abarwaniraga kugenzura centre ya Mwenga. Undi muturage waho akomeza agira ati kuva mu gitondo cyo kuwa kane urusaku rwinshi rw'intwaro ziremereye rwarumvikanye mu gisagara cya Mwenga rwagati, bituma abaturage bahangayika, ibikorwa byose by'ubukungu n'uburezi birahungabana. Eta majoro ya Nyakiriba ikaba yatwitswe. Andi makuru yerekana ko guhangana kandi byaturutse ku gushaka gukuraho bariyeri zashyizwe ku muhanda route nationale numero 2 na Nyakiriba. Izi bariyeri zasenywe n'abarwanyi ba Marayika na Foka Mike bitera uburakari bukomeye umutwe wa Nyakiriba. Mu itangazo rye umuyobozi wa sheferi ya Basile Mwami Kalenga Riziki yihanganishije abaturage bari guca muri iki kibazo, abasaba ko bagomba kurindwa. Teritwari ya Mwenga iherereye mu ntara Kivu y'Amajyepfo kandi kungahaye cyane kuri zahabu n'andi mabuye y'agaciro. Iri hagati ya teritwari nyinshi nka Walungu, Shabundo ndetse na Uvira. Mwenga igaragaramo ibikorwa by'imitwe yitwaje intwaro ikomeje kugenda rimwe na rimwe igaragara ko ihungabanya umutekano ndetse n'ubuzima bw'abaturage. Kabari ari amakuru akomeye y'ibikomeje kugenda biba. Mutama wakomeza. Rusango rero ahandi makuru ahari aka kanya ni imbaraga zidasanzwe uyu mutwe wa 23 uri kugenda ukura mu misozi ya za Kabare umanura hano mu misozi ya za Shabunda. Yego. N'abasirikare bari kuzanwa muri ya misozi yegereye za Fdnb ndetse kandi n'abasirikare guturuka za Kamanyura yerekeza mu misozi yose itangatanze umujyi wa Bukavu. Yego. Nubwo wumva ngo ibice bya Masisi birageraniwe ariko uyu mutwe watangiye no kwikanga yuko abarundi bashobora kugaba igitero mu mujyi wa Bukavu. Yego. Ibi ngo bishingira ku bimenyetso abarundi bari kugenda bafata. Yego. Ngo bigaragaza yuko mu gihe gito hatabayeho kwitonda ku ruhande rw'igisirikare cy'uyu mutwe bashobora kugabwaho ibitero. Niyo mpamvu rero abiri kuvugwa yuko iriya misozi ya Sanje bikekwa yuko yamaze kugerwamo n'uyu mutwe. Yego. Ni nyuma yuko abarundi badeployinze abasirikare muri iriya misozi ya Runingo n'ubundi bashaka kwegera za Remera n'iyo misozi ya Sanje. Yego. Ibi rero bikira amarenga uno mutwe yuko ushaka kugabwaho igitero simusiga. Yego. Bikira amarenga uno mutwe ko ushaka kugabwaho igitero karabutaka. Yego. Ibi biza gukomera cyane kandi biza no kuzamba. Yego. Aho uno mutwe wahitohereza abakomando bavuye muri iriya misozi ya za Mumusho, abandi bamanuka muri iriya misozi yegereye neza cyane mu marembo ya Sanje na Remera. Yego. Aho bivuga yuko rwose kandi binemezwa yuko kurebana ikijisho bikomeje cyane kuri uno muhanda hashobora kuza kuba igitero kidasanzwe gishobora guhitana benshi ku ruhande rw'uno mutwe ndetse kandi no ku ruhande rw'abo bahanganye. Haba wenda hari ikintu kidasanzwe cyatangiye kwibonekeza Mutama? No kwanga aka kanya nta kidasanzwe cyatangiye kwibonekeza ariko dushobora kuza kukibona mu masaha matoya. Kugeza ubu kubijyanye na deployment muri ibyo bice biravugwa ko Burundi bukomeje kurungika abasirikare benshi. Ese za Sarambwe zo zicaye gutyo cyane abo bari kohereza abandi basirikare? Nuvuga ku ruhande rw'intare za Sarambwe nabo ntabwo batuje. Yego. Ku ruhande rw'intare za Sarambwe nabo n'ubundi uko babigenza iyo bamenye yuko hari agace kakozwemo deployment naho bahita bashaka igice bakoramo deployment ku buryo bashobora kuba bahagabwaho wenda hakoreshejwe imbunda nini cyangwa intoya. Yego. Hakaba habaho gusubizanya ku mpande zose. Ubona yuko ariko situwasiyo ihagaze mu misozi ya za Kivu ndetse kandi ni nako situwasiyo ihagaze kereka wenda ibice bya Uvira nibyo biri kugaragaramo abasirikare b'abarundi benshi cyane. Yego. Kurusha ibindi bice bya hano muri Kivu y'Amajyepfo. Yego, mbere yuko Mutama tuza kurabira hamwe ibiri kuvugwa iwarikare ndagira ngo unyemerere tujye mwarabana n'ububanyi n'amakungu n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Tugaruke kuri inkuru y'abanyarwanda n'abarundi 34 batawe muri yombi bazira kwinjira muri Tanzania binyuranyije n'amategeko. Inzego zishinzwe abinjira n'abasohoka muri Tanzania zatangaje ko zataye muri yombi abanyarwanda n'abarundi 34 bazira kwinjira muri iki gihugu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Aba banyarwanda n'abarundi bafashwe binyuze mu mukwabo wakorewe mu karere kitwa Mungwe muri Gatia
hagamijwe gukaza umutekano mu gihe Tanzania yitegura amatora y'umukuru w'igihugu mu kwezi k'Ukwakira 2025. ni umukwabo wakozwe ku mabwiriza y'umuyobozi mukuru w'urwego rushinzwe abinjira n'abasohoka wa Tanzania Dr. Anna Peter Makakara. Itangazo ryashyizwe hanze rivuga ko aba banyarwanda n'abarundi bafashwe binyuze mu isaka ryakozwe mu modoka zinjira mu karere kitwa Mbongwe zikoresheje umuhanda wa Kahama. Umuyobozi ushinzwe abinjira n'abasohoka mu karere ka Mbongwe Amir Ali Abasi yihanangirije abashoferi bagira uruhare mu gutwara abantu binjira muri Tanzania badafite ibyangombwa. Uretse abanyarwanda n'abarundi, Tanzania nateye muri yombi abaturage 43 bakomoka muri Malawi bazira gukorera mu mujyi wa Dar es Salaam badafite ibyangombwa cyangwa se bizwi nka work permit. Nkuko bigaragara, ibironi bikomeje kugenda bigaragara ko muri Tanzania umutekano wakajijwe ndetse buri kimwe cyose kiri kwitonderwa bitewe nuko bitegura amatora mu minsi ya vuba. Mutama wakomeza n'andi makuru. Rubango mu yandi makuru ahari ibikorwa bikomeje cyane ku ruhande rw'uyu mutwe nanone ibice byayazama ya moto n'ibice bya Tw'Ingenzi nayo iracyavugamo Tw'Ingenzi n'iramisozi za rugezi ivuga yuko hazanye imbunda ziremereye. Yego. Ni nyuma yuko ndetse n'abazarendo by'umwihariko muri rusange bivugwa yuko bari gushaka kugaba ibitero simusiga baturutse muri iyo misozi ya Fizi yegera ikiyaga cya Tanganyika. Yego. Baciye muri ya misozi ya za Marembo bakahatera n'umutwe w'ibiriya bice, kandi bikavuga yuko hatabayeho no kwitonda kuno mutwe bashobora kuba banagamo n'ibitero bikoreshejwe imbunda nini ziri mu bwoko n'ubundi bwa pirani. Kugeza ubu hari icyo byahungabanyije? Kakanya nta kintu byigeze bihungabanya kidasanzwe, kuko ubundi imyiteguro ubona yuko ihari cyane muri Sud Kivu. Imirwano yo ntabwo twavuga yuko izira cyangwa se ari imirwano ikomeye igihugu. Yego. Wari kare kugeza ubu ku bijyanye na deployment nawe wadutunyuriramo ukaduha details za buri kimwe? Deployment mu bice bya Warikare ubu ngubu nta handi hantu hari gukorwa deployment ku mwihariko wa deployment. Yego. Ni bya bice n'ubundi byegereye za Karembe hafi rw'uyu mutwe, ni ibice byegereye za Marembo ku ruhande rw'umutwe w'intare za Sarambwe, ni ku ruhande rwa Fdnb mu misozi yose itangatanze ibice byafatwa na bukumbirwa, ndetse kandi bikavuga yuko ibi bice umwihariko hari kuzanwa abacancuro benshi cyane. Yego. Yego. Ahitwa za Bugarama ndetse n'iriya misozi iherereye hafi y'amasakanira za Nyangezi. Yego. Hariya iriya misozi imanuye umujyi wa Mukambara za Mugore na Bihamamba, aka kare turi kuvuga mama udasigaho na za Izeke, aha hose ngo uyu mutwe wamaze kwakira abasirikare. Yego. Kuri Kicukiro rero ngo abenshi muri bo berekeje za Budodo hafi muri kino kiraro cya za Marungu n'ahitwa Kafurwe. Yego. Birumvikana yuko buri ruhande gutangatanga ariko n'ubundi narwo rucyanye ku maso cyangwa rwiteguye urugamba. Yego. Bishoboka yuko tuza kumva ikintu cyitwa kompora ari guterwa mu bice byose bitandukanye birimo n'aba bantu. Yego. Dore yuko bivuga yuko n'abaturage batuye muri iriya bice byegereye hariya za Kasika na za Idaga na za misozi ya za Mwenga na za Irangi batangiye guhunga. Yego. Kugeza ubu haba wenda hari bimwe mu byatangiye kugaragara ko ibintu byamaze kuba byajya mu buryo bwo kurwana? Kimwe cyane ntabwo ari ibintu byari bisanzwe yuko FDNB itangira kudeployinga abasirikare cyane, higanjemo n'intwaro nyinshi ziri kwerekezwa muri iriya misozi ya za Sud Kivu. Yego. Cyane imisozi iteye ubwoba ni iriya misozi ya za Tumungu na Ngomeyano na Ducye na Biendo. Yego. Aha niho FDNB yazanye intwaro nyinshi kandi bigaragarira buri wese yuko icyo bafite guhangana nacyo ari umutwe w'intare za Sarambwe, kandi uyu mutwe bivuga yuko bashaka guhangana nawo, bikavuga yuko nawo iriya misozi ya za Misinga. Yego. Bisembe, Ruriba, n'iriya misozi ya za Mukoro, kandi imisozi ya za Musaniya na Mugombo n'ahitwa za Ruwambara hafi y'uriya muhanda w'Utunasumari kabiri. Yego. Ugana za Itura, aha hose ngo biravugwa yuko abakomando n'ibiza barenga 1000 bamaze gushyirwa muri biriya bice. Yego.
birumvikana yuko ku ruhande rwa FARDC no ku ruhande rw'abarundi bazanye abakomando, ariko n'umutwe nabo bazanye abakomando ngo biteguye guhangana. bivuze ko umuriro ushobora kuza kwaka igihe icyo ari cyo cyose. Yego, mbere y'uko uza kutujyana ku zindi akse turebe biriko biragenda vyibonekeza Mutama, ndagira ngo ucunyemerera turabire hamwe ibijyanye n'ibyatangajwe na guverinoma ya Kinshasa kubirabana n'abasoda barenge 7,000 izasarambwe zerutse gushyira hanze. Guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yagaragaje ko itemera ko umutwe wa M23 heruka kunguka abasirikare bashya barenga 7,000. Ivuga ko izageza iki kibazo kuri leta ya Qatar na leta zunze ubumwe za Amerika kuwa Mungu, ndetse no mu ndwi iheze nibwo ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amakuru avuga ko izasarambwe zatangaje ko zungutse abasirikare barenga 7,000 nyuma y'amezi 6 bari bamaze batozwa mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo. Abasirikare biganjemo abahoze mu ngabo za leta n'intwaro rusange ya Kongo FARDC bemeye kwishyikiriza uriya mutwe ubwo wafataga igisagara cya Goma ndetse na Bukavu. Umuvugizi wa guverinoma ya leta n'intwaro rusange ya Kongo Bwana Patrick Muyaya yagaragaje ko AFC nka rumwe mu ruhande rurebwa n'ibiganiro bigamije amahoro itakabayija mu byo gutoza ingabo. Nkuko bigaragara, Minisitiri Patrick Muyaya yavuze kandi ko abo M23 yerekanye nk'abasirikare bashya bayo ari abasirikare n'abapolisi bafatiwe Igoma na Bukavu kandi ari imfungwa z'intambara zigomba guhererekanwa biciye mu rwego rwashyizweho rw'ibiganiro vy'Idoha. Ati umunyekongo ukunda ubutaka bw'igihugu cye ntabwo ashobora kwiyunga ku bantu bafite intego yo kwica no gutera ubwoba gusa. Tuvugana umunsi ku wundi n'abaturage bacu bari mu bice byafashwe. Iki nicyo cyaba habura nacyo buri munsi batubwira ibiri kuba. Kinshasa yise bari abasirikare bashya M23 iherutse kunguka imfungwa zayo z'intambara, mu gihe abaheruka kwemeranya na General Sultan Emmanuel Makenga kuri igisirikare cy'uriya mutwe bivugwa ko basoje amasomo akomeye ya gisirikare aho biteguye gutanga umusanzu mu gukora ubutegetsi bwa Kisekedi. Makenga ashinja kuba bwaramunze Repubulika na Demokarasi ya Kongo kandi bwarabangamiye iterambere ry'iki gihugu. Ibi byose nibikomeje kugenda biba kandi bigaragara mu gihe bitangazwa ndetse binemezwa ko Kinshasa yari yiteguye guha Croix Rouge imfungwa 700 izasarambwe zivuga ko zabo zifunzwe harimo abakekwa gukorana na AFC ndetse n'abandi bahoze ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ibi byose bikaba bikomeje kugenda bitera urujijo kuri benshi bitegura ndetse bafite gahunda y'uko ibiganiro byarangiza ibibazo. Mutama, tujye ku index turabe ibiriko biragenda vyibonekeza. Tuwarukire mu misozi Warikare. Yego, Warikare aka kanya ukomerewe kandi ni Warikare aka kanya. yego, bivugwa kandi byemezwa n'abari hafi ya biriya bice bya Warikare. yego, ikubitiro y'uko n'umutwe wamaze kwinjira mu bice byinshi bitandukanye. yego, ariko nubwo uyu mutwe wamaze kwinjira muri iyo misozi ya za Samba, yego, muri iriya mihanda y'utumusumari 3 ukinjira za Mayibano, ukinjira za Nyabitekere, ukinjira za Kimuri no mu misozi hariya za Busurungi. yego, biravugwa yuko ahantu uri hameze nk'aho ari muri risk zone. yego, kuko nubwo bari hafi y'uriya muhanda w'utumusumari 3 mu byerekezo bya Musisi na Nyasi, yego, bakaba bari hafi ya Mubanda ndetse n'ibice bya Nyanzira. yego, biravugwa yuko igisirikare cy'Abarundi ndetse na FARDC yego, biryamiye muri iriya misozi ya Nsunda ndetse na Kembe na Kikuba, biryamiye za Kimwe na za Misabo na Kimba. yego, biravugwa kandi biremezwa n'abari hafi ya biriya bice yuko drone z'intambara zamaze gushyika ahitwa za Mondini na za Mondigi. yego, ibi bice bya Mondini rero na Mondini mu bice byegereye mu buti n'amatemba. yego, ibi bice bya Biruwe ni bice bivugwa yuko kuba babasha guhaguruka ziriya drone zabo z'iriya bice, yego, zikajya gushinga muri iriya misozi za Nyenzira, yego,
zikajya gusheringa muri iriya misozi itandukanye ya warikare n'ubundi aho intare zasarangiye ziri zafatwa ndetse na za burayi. Yego. hariya za nyasi, hariya za marembo ndetse n'ahandi hatandukanye. Yego. Bikavugwa kandi byemezwa bitewe n'ukuntu mapu y'ahantu iteye n'ahantu FRDC amaze gufata ari strategique n'abasirikare b'Abarundi. Yego. Bivuga ko kwikubitira mu Barundi nabo bari muri operasiyo mu buryo budasanzwe butanasubizwaho kuko bamaze kubyemererwa na FRDC. Yego. Bikavugwa yuko urugamba rugiye gukomera cyane kuko kwikubitira bivuga yuko mapu uburyo amaze gushushanywa na FRDC bashaka kugaba ibitero za Kabamba, Musenge, Kasindi, Itebero na Hipanyanza. Yego. Ibi rero nibyo byatumye umutwe w'intare zasarambwa aka kanya gatuza utari gusinzira, imbunda ziri kumvikana bari kuzizibura bari kwitegura urugamba. Yego. Deployment mu bice bitangatanze ziri gukorwa. Yego. Ni ibintu bikomeye cyane bwana munyamakuru. Yego, reka dukomeze page y'amakuru yacu tujye ku yindi ngingo ikomakomeye turabire hamwe biri kuvugwa mu bubanyi n'amakungu. Ubwo turagaruka n'ubundi tujyana ku yindi page tubwira ibindi, turebere hamwe biri ko biravugwa aho Kisekedi Chilombo ari mu ruzinduko rw'akazi muri Afrika y'Epfo. Ubwo turagaruka utuyagira n'ibindi biri ko biribonekeza ku butumire bwa mugenzi we wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa. Perezida Felix Antoine Kisekedi Chilombo yageze Pretoria muri Afrika y'Epfo mu gitondo cyo kuri uyu munsi wa kane mu ruzinduko rw'akazi rubuze kuba rwamara amasaha make, dore ko binavugwa ko kuri bari mu kirere asubira muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ageze ku kibuga cy'indege cya gisirikare, umukuru w'ingabo w'igihugu cya Congo Kinshasa yakiriwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wungirije wa Afrika y'Epfo Tandi Moleka, nk'uko bitangazwa na Presidence ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo. Imodoka za perezida zerekeje ku nyubako ya Union Building Pretoria, ari icyicaro cya guverinoma ahatangijwe ibiganiro imbona nkubone hagati y'abakuru b'ibihugu byombi, hanyuma hakurikiraho gusangira ifunguro nk'uko amakuru adushyikira bisigura. Uruzinduko rugufi ni kimwe mu bishimangira ubufatanye bw'ibihugu byombi hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Afrika y'Epfo, binafitanye amasezerano y'ubufatanye mu rwego rwa politike, diplomasi, gisirikare ndetse n'ubukungu nk'uko bigaragara mu nyandiko zagiye agaragara. Perezida Felix Antoine Kisekedi yaherekejwe na Minisitiri w'Intebe wungirije akaba na Minisitiri w'Ingabo Guy Kabombo Mwandia Vita hamwe na Minisitiri w'Ingabo Guy Kabombo Mwandia Vita ndetse na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Madame Therese Kwayikwamba Wagner na Minisitiri w'Imari Dodo Framba. Nk'uko bigaragara igihugu cya Afrika y'Epfo tubibutse ko cyari cyarohereje ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ndetse ni nacyo cyari kiyoboye ubutumwa bwa Sami DRC, ariko byaje kurangira budatanze umusaruro nk'uko byari byitezwe, kuko izasarambye zigarura igisagara cya Goma ndetse n'ibindi bice bitandukanye. Bibinsinzwe ikomeye kuri iki gisirikare byaje kurangira abasabiwe inzira barataha basubira mu gihugu cyabo cya Afrika y'Epfo. Ibintu zateje umwiryane ukomeye muri iki gihugu, aho Julius Marema umuyobozi w'ishyaka Economic Freedom Fighters yarakaye akavuga ko nta mpamvu yumvikana abasirikare ba Afrika y'Epfo bagomba gupfira ku butaka bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Mutama wakomeza n'andi makuru. Kandi byinshi biri gutangazwa. Yego. Umutekano ukomeje gukazwa ku ruhande rw'intare zasarambwe nyuma y'uko kandi ibitero bishobora kugabwa na FRDC. Yego. Muri iriya misozi ya Bukavu. Yego. Kavuga yuko deployment zikomeje gukorwa ku bwinshi mu rwego kugira ngo burizemo ibitero bya FRDC biri gutegurwa. Utama, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha. Yego, murakoze cyane bwana munyamakuru. Namwe banywanyi bacu mudateba kubana natwe ngaha kuri mbonesha kuri mwibashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka tubashimire kuri udukurikiye bwa mbere tushonda sabone, ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.